Le combat le plus difficile n'est pas contre le monde. Il est contre toi-même. Contre tes peurs, tes doutes, ton passé. C'est un combat silencieux, invisible. Mais c'est celui qui forge les plus grands guerriers. Il y a un adversaire que tu ne pourras jamais distancer. Un ennemi qui ne dort jamais, qui ne connaît ni la trêve ni l'oubli. Cet ennemi, le plus redoutable de tous, ne se cache pas dans l'ombre d'une ruelle sombre, ni dans le regard d'un rival. Il est bien plus proche. L'ennemi que tu portes en toi, il marche à tes côtés, à chaque pas. Une présence silencieuse, intime, dont le souffle se mêle au tien. Il n'a pas besoin de crier pour être entendu. Il murmure. Et sa voix, tu la reconnais entre mille, car c'est une version distordue de la tienne. Il sait exactement où frapper. Il connaît tes faiblesses. Pas seulement celles que tu admets à voix basse, mais celles que tu tentes de te cacher à toi-même. Cette peur viscérale de l'échec qui te paralyse avant même de commencer. Ce besoin de validation qui te pousse à éteindre ta propre lumière pour ne pas faire d'ombre aux autres. Il les a cataloguées, une par une. Il connaît tes blessures, les cicatrices invisibles laissées par les trahisons, les déceptions, les mots qui ont un jour brisé quelque chose en toi. Il se souvient de chaque larme que tu as ravalée, de chaque porte qui s'est fermée. Il n'oublie rien. Et il appuie sur ses plaies encore sensibles, juste assez pour te rappeler la douleur, juste assez pour te faire douter de ta capacité à guérir. Il connaît ton histoire. Il a été le témoin silencieux de chaque moment de doute, de chaque hésitation. Il a vu tes genoux à terre et a mémorisé le poids de la défaite. Il utilise ton passé, non pas comme une leçon, mais comme une sentence. Il te le présente comme la preuve irréfutable que tu n'es pas à la hauteur, que tu n'as jamais été à la hauteur, et que tu ne le seras jamais. Et parfois, tu crois que c'est la vie qui te bloque. Tu accuses les circonstances, le manque de chance, les autres. Tu construis une forteresse de justification pour expliquer pourquoi tu stagnes, pourquoi tes rêves te semblent si lointains, inatteignables. C'est plus facile, n'est-ce pas, de pointer un doigt vers l'extérieur. Mais la vérité est plus simple et bien plus terrifiante. Ce ne sont pas les murs autour de toi qui forment ta prison. C'est une cage que tu as construite de l'intérieur. C'est ton propre esprit qui te retient. Le doute, la peur, le manque de confiance. Ce ne sont pas de simples émotions passagères. Ce sont les outils de cet ennemi intérieur. Le doute est le poison qu'il verse dans tes pensées, transformant l'ambition en anxiété. La peur est la muraille qu'il érige autour de ta zone de confort, te faisant croire que le danger est partout au-delà. Le manque de confiance est le miroir déformant qu'il te tend, ne te montrant que tes imperfections. Voilà les véritables chaînes. Elles ne sont pas en métal, mais elles sont plus solides que l'acier. Elles ne t'entravent pas les poignets, mais elles paralysent ton âme. Elles te maintiennent dans l'inaction, dans le « et si », dans le regret de ce qui aurait pu être. Mais savoir cela, c'est déjà le début de la bataille. Car pour briser des chaînes, il faut d'abord accepter de les voir. Tu peux mentir aux autres. C'est un art que nous maîtrisons tous, un masque que nous portons pour naviguer dans le monde. Un bouclier poli pour parer les jugements, pour éviter les questions qui dérangent. Chaque jour, tu construis cette forteresse de faux semblants, brique par brique, mensonge après mensonge. Tu deviens l'architecte de ta propre prison dorée, un acteur sur la scène de ta vie, jouant un rôle que tu n'as pas choisi, mais que tu endosses par habitude, par peur. Tu peux sourire quand tu souffres. Ce sourire devient ta seconde nature, une arme et une armure. Il repousse la pitié, il maintient les distances. Mais chaque sourire est une fissure de plus dans ton âme, un écho silencieux de la douleur que tu tentes de noyer. Tu ris plus fort que les autres, pour que personne n'entende le bruit de ton monde intérieur qui s'effondre. C'est un effort constant, épuisant, de tenir la note juste dans cette symphonie du mensonge. Tu peux prétendre que tout va bien. Ça va, 2 mots, la plus grande fiction jamais racontée. Tu les prononces avec une conviction qui te surprend toi-même. Tu te persuades que si tu le dis assez souvent, cela deviendra peut-être vrai. Mais la nuit, quand le silence se fait, la vérité remonte à la surface. Elle ne crie pas, elle murmure. Elle est ce poids sur ta poitrine, cette angoisse sourde qui t'empêche de trouver le sommeil. Mais devant toi-même, il n'y a aucune fuite possible. Dans le miroir de ta conscience, il n'y a pas de place pour le déguisement. Le public est parti, les lumières de la scène sont éteintes. Il ne reste que toi, et ce reflet qui te connaît mieux que quiconque. Ce reflet qui a vu chaque larme ravalée, chaque cri étouffé dans l'oreiller. Tu peux fuir le monde entier, mais tu ne peux pas te fuir toi-même. Chaque tentative est un retour à la case départ, face à cette même vérité implacable.
Le moment de vérité arrive. Il n'annonce pas sa venue. Il n'éclate pas comme un orage. C'est un basculement silencieux. Le moment où le coup de la prétention dépasse la peur de la vérité. C'est la goutte d'eau qui fait déborder un vase que tu croyais sans fond. C'est une prise de conscience, calme et terrible. Continuer ainsi est une mort lente. C'est choisir de vivre, même si cela signifie affronter la tempête. Il arrive quand tu cesses de te cacher derrière des excuses. Ces excuses qui sont devenues tes meilleurs amis, tes complices. Ce n'est pas le bon moment. Je suis trop fatigué. C'est la faute des autres. C'est comme ça. Je ne peux rien y changer. Tu les as répétées jusqu'à y croire. Mais aujourd'hui, tu entends leur fausseté. Tu vois la cage qu'elles ont bâtie autour de toi. Et tu décides, simplement, de ne plus leur donner de pouvoir. Tu laisses tomber les armes de l'auto-sabotage. Quand tu regardes ton ombre, non pas avec dégoût, non pas avec peur, mais avec une lucidité nouvelle. Cette ombre, c'est la somme de tes peurs, de tes doutes, de tes échecs. C'est la voix qui te dit que tu n'es pas assez. Pendant des années, tu as couru pour lui échapper, mais elle était toujours là, collée à tes talons. Aujourd'hui, tu t'arrêtes, tu te retournes, et pour la première fois, tu la fixes droit dans les yeux. Tu reconnais sa présence, tu acceptes qu'elle fasse partie de toi, mais tu refuses qu'elle te dirige. Et que tu dis, tu ne me contrôleras plus. Ces mots ne sont pas un cri de guerre, ils sont un serment, un décret prononcé dans le calme de ton être retrouvé. C'est la fin du règne de la peur, c'est le début de ta souveraineté. C'est l'acte de naissance de la personne que tu es vraiment, sous les couches de mensonges et de faux semblants. À cet instant précis, la bataille n'est pas encore gagnée, mais la guerre a changé de nature. Tu n'es plus la victime, tu es le combattant. Chaque jour, au premier souffle, avant même que la lumière ne perce l'obscurité, un duel silencieux commence. Il ne se livre pas dans une arène sous les acclamations de la foule, mais dans le sanctuaire secret de ton esprit. C'est une guerre intime, sans témoin, dont l'enjeu est la journée à venir, et par extension, la vie que tu te construis. Ce n'est pas un combat contre un ennemi extérieur, mais une confrontation bien plus profonde, bien plus essentielle. C'est le duel entre celui que tu es et celui que tu veux devenir. Celui que tu es connaît tes faiblesses par cœur. Il est le gardien de tes habitudes, le compteur de tes échecs passés. Il te murmure à l'oreille les raisons pour lesquelles tu devrais rester immobile. Pourquoi le changement est trop difficile? Pourquoi demain sera un meilleur jour pour commencer? Il est la somme de tes peurs et de tes compromis. Face à lui, se dresse une vision, une promesse, l'homme que tu aspires à être. Ce dernier ne parle pas, il agit. Il est forgé dans l'effort, défini par la persévérance. Il est l'architecte de ton potentiel. C'est le duel entre ton confort et ta discipline. Le confort est une sirène à la voix douce. C'est la chaleur de tes draps, la gratification instantanée d'une distraction, le chemin familier de la facilité. Il te promet le repos, mais ne t'offre que la stagnation. Il anesthésie ton ambition. La discipline, elle, est une force brute et austère. C'est le froid du sol sous tes pieds de nu, la brûlure dans tes poumons, le refus de céder à la fatigue. Elle n'offre aucune récompense immédiate, seulement la certitude que chaque pas difficile te rapproche de ta version la plus forte. Elle est le marteau et le ciseau qui sculptent ta volonté. C'est le duel entre ton passé et ton futur. Ton passé est une encre lourde, une collection de fantômes qui te rappellent qui tu étais. Il te juge sur tes erreurs, te définit par tes cicatrices et tente de te convaincre que tu es condamné à te répéter. Il c'est la voix qui dit « tu as déjà échoué ». Ton futur, lui, est une toile vierge, une terre inconnue pleine de promesses. Il est la liberté de devenir autre chose, de te réinventer. Chaque duel gagné aujourd'hui est un coup de pinceau sur cette toile, une brique posée pour la forteresse de demain. Ce combat invisible n'a pas besoin de cris. Il se nourrit de silence, de concentration. Il n'a pas besoin de public, car la seule approbation qui compte est la tienne. C'est la décision de faire une pompe de plus quand tes bras tremblent, de lire une page de plus quand tes yeux se ferment, de faire face à une peur au lieu de la fuir. Chaque choix est une bataille. Chaque action est une victoire ou une défaite. Il demande du courage. Pas le courage spectaculaire des héros de cinéma, mais un courage plus humble, plus tenace. Le courage de dire non à la facilité. Le courage d'affronter ton propre reflet dans le miroir et d'accepter la responsabilité de l'homme que tu y vois.
du vrai, le courage de te choisir. Pas seulement une fois, dans un grand élan de motivation, mais chaque matin, chaque heure, chaque minute. C'est le courage de recommencer après une défaite, de te relever après une chute, et de te présenter sur le champ de bataille intérieur. Encore, et encore, car dans ce duel quotidien, la victoire n'est pas de ne jamais tomber. La victoire, c'est de toujours se relever. La victoire intérieure ne fait pas de bruit, elle n'a pas besoin d'applaudissements. Elle se ressent dans ton âme, quand tu réalises que tu n'es plus la même personne qu'hier. Le combat invisible t'a transformé. Tu es devenu plus fort, plus clair, plus libre. Tu gagneras ce combat, pas en détruisant ton ombre, mais en l'apprivoisant. Parce que le véritable guerrier n'est pas celui qui élimine sa faiblesse, mais celui qui la transforme en force. Le combat invisible continue. Et chaque jour, tu deviens plus puissant. Aime la vidéo et abonne-toi.